Buon pomeriggio amici ascoltatori dal canale YouTube Veronica Pisano e da Maurizio Gastaldi, polistrumentista, compositore. Oggi sentiremo una canzone che facciamo, non facciamo spesso, eh, l'avremmo fatta boh, forse due o tre volte in tutta la nostra carriera di 10 anni. Eh, Ojos Lontanos. E praticamente sarebbe una, un canto in re, un canto in re con altre parole, però un po' diversa. Sentiamola, vai Maurizio! Sin cale nos tua pro A sa mente tue mi naras E ti amo, ti amo, mi naras Ti amo custu coro e su tou. Ma m'ischido e dae nou Torro aflita a lagrimare. Coro so disposta a pasare Tristesa die pro te, pro te. E tue chissà si mai Coro pius t'ammentas de me. Bravissimo Maurizio Gastaldi, bravissimo, grazie a tutti. Vi salutiamo in modo particolare a Pier Riccardo Di Girolamo e a sua moglie Marinella S che ci seguono sempre. Grazie a tutti, ciao, buona serata.